Sijabulile mfowethu ukuba nawe. Masibona ubukhulu buzivakashele. Asibonge nathi ukusimema nje mfethu ukuthi sibe khona nje la ekhaya. Nje qaphu amabili amathathu. Phinde futhi sibingelele nasemakhaya, igama u-Anze silane somhlolo mandlula kuphakalambile, kwathiwa lo mfana udlula kanjani, bathi imhlola yaqala lapho nje. Azoke. Ngaqala ngayo ilo igama lawa kuyidela kufa for ihostela, i-season finale yasehostela, yimi engakhuphuka lapho. Ifa lakhe ngicabanga ukuthi ladlala kuMzansi Magic futhi, soundtrack yalapho futhi, title sequence yimi, i-The Wife yimi futhi laphana, ikhuphuka nge-title sequence.